Huriani Tuhan na hinalongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapasada marohatta martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dinang na hinaulongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus hatan ni Tuhan nalaho mamakuling hita di bagasan partikyanon dienek mesan buku perpesalmen bidu 22 mamuka mesan ayat sada masohok sa tuaya bawaluhon sono mahatan ni Tuhan tapai hukma di bagasan rohat tabi tidang do dibata di bagasan luhutan ni dibata madabu uhum do ibana di tonga-tongan ni akapanguhum sa dililingodo pagi do muna uhum jala di kanan muna akaparjahati patiko sa muna ma uhum tuna mekmet do tuna sopo somarama o diho kamu nama nadangol do na pugus palua hamuma na mekmet do na pugus siat tangan nya kaparjahat mapalua hamu nasida dang manada nasida jeladang olo nasida paruhaon semerdalani di haulu mudu nasida jadi rebe-rebe masudi akka ujahan di tanoon iyang guau nunga pola hudok nian akka debatado hamu jala anak nina tumibul do hamu sudina ale atik pesongoni mate do hamu songojol mahian jela tinggang do hamu sugut song raja na asing sada he mau ali dibata sa uhuma tanoon ay guru diho hiad do akka parbegu sudina ido sahatna damang dainang na hinalongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus molo tabereng taparwahon na 3 minggu belakanganon berita na viral di sosial media elektronik do di TV taringot tunamate sahalak Brigadir Joshua Marga Huta Barat. Sudenang masyarakat Indonesia satuluk do naikon selesai makasusi jela tarboto bahkan taruhumma akasi perjahat. Sianon takas mata boto, takas mata parwahon. Ternyata sudinang julma na mangulu di Portibion khususnya di Indonesia. Di igil rohana do jongjong hati goran. Di igil rohana do patar akan nadingkan jala ta igil do di uhum maka perjahat alai memang dang bui ta pungkiri dang bui ta persuada nunga gudang jala nunga lumlam Portibion. Gudang doson nari jolma dijual hati goran
alani hepeng. Gudang do dijual hasitongan alani aka jabatan. Gudang do diparmeam-meam aka uhum alana mga itungadol. Hurian di Tuhan. Di bagasan turpu jamita. Nasa tuhita dia pala partikyanon. Takasdo di suarahon parpesalmen. Asa saluhutna na memegang jabatan, na memegang waso, asa saluhutna na sida patudon hati gora. Di suaraho do tidang do debata di bagasan luhutan di debata madabu uhum do ibana di tonga-tonga na kapamuhum. Nah, dalam perikop ini jelas diperlihatkan kepada kita bagaimana Allah berdiri tegak di dalam kebenaran, bagaimana Allah meminta sebuah pertanggungjawaban daripada penegak-penegak hukum. Dan bagaimana juga Mazmur ini menyuarakan manang maswarahon asa tikos uhumi, asa jongjok uhumi. Ido ubah di suarahu di bagasan jami taon patikos hamu nama uhum tunamekmet doho tunasopot somarama odio kamu na manadangol lo na pogos. Nah, menjadi perhatian khusus daripada pemazmur imaka yatim piatu na pogos na mekmet na idoko na sopo somarama akan nadangol. Ini menjadi perhatian khusus. Kenapa itu menjadi perhatian khusus? Dikarenakan mereka ini yang sering sekali bisa ditindas. Dang margogo nasida, dang marhuaso nasida, gabi dipakai ke panguasa umma, huasona nanang pasiak cek basida, dang tikos aka parnguluon si songono. Dang tikos aka jolma si songonon alinima jongjong ma debata dipangidohom ma tunasida asa paluan akana mekmek do akana pogos jela asana sida manada dalan do lomoni rohani debata. Hurian di Tuhan nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Sian hata ni debataon neng takas di patuduhon bagaimana keberpihakan Tuhan sebenarnya kepada kaum yang miskin dan orang-orang lemah. Bagaimana keberpihakan Tuhan kepada orang yang termarginalkan ini. Bagaimana Allah ingin menunjukkan keadilan, ingin menunjukkan kuasanya lewat orang-orang yang Tuhan pilih di dunia ini. Maka lewat firman ini kita mau diingatkan kalau tema kita dikatakan mengikuti Tuhan secara totalitas. Naga bisa daruji-ruji naik ke benota di bagasa ngoluta. Bohado tutu aka julma na porsiaon nang mangulu di bagasan holong ni Yesus Kristus. Asa totong gabitilah dan di bagasan parngoluak. Na parjolo sahali neneng dohonon na tuhita. Baiklah manang saluhutna akajulma na porsea tutuhatta Yesus Kristus iko pataridaon hasitonga di bagasang oluna. Au hamuna manginang iko tapataridahon mahasitonga di bagasang oluta. Ahadu dalat tapataridahon hasitonga ni orang ni Kristus.
Ala nang mangulu do holong ni Kristus di bagasa rohatta. Di bagasa ngolut ganuk marsada-sada. Berarti saluhu nahita. Iko pataridan hasitongan. Unang adong behita. Papeol-peol uhum. Unang adong be siya kita. Majul akahatigoran. Unang adong be siya kita. Mamake akauhaso nanang pasya-sya akajul mana mepet. Alai. Ganu majul mana porsiai. Mangulan akahatigoran di bagasang ulo na si ganu pare. Napaduahon, damang day nang nanolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Siyan hata ni Tuhanon, nang takas di pasa tuhita ganuk marsada-sada, asa anggiat jolma na porsiai, mangihuton manang maniru Kristus, di bagasan ngulu ng ulon. Basami dokon maniru Kristus. Tabereng. Takas bar ngulu ni Tuhata Yesus Kristus. Totong do ibana. Makahulungi ganit jolma. Damar nini na buhi. Berarti hita pe kosongan ni damangina. Unang ala namora sa sahala ala parpangkat. Gabi hulang nasida tadongani. Gabi ta anggap nasida sitong di bagasa ngoluon. Ale molo tabereng akka na sopo somarama. Akka na pogus. Dang oloy tapayon ko dirita. Tetapi ketika kita sudah menjadi pengikut Kristus, kita harus meneladani Kristus. Kita harus mengasihi semua orang tanpa terkecuali. Kalau kita sudah mengasihi orang tanpa terkecuali, berarti tidak ada lagi di dalam kehidupan kita yang kita pertunjukkan ketidakbenaran. Tetapi yang menjadi kita pertunjukkan di dalam kehidupan kebenaran, keadilan. Ketika kita sudah mempertunjukkan kebenaran dan keadilan, yakin dan percayalah bahwa akan ada shalom, manang damai dia kahumalianta. Hurian yang nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Jojo ni debata tuhita dia pala partikenon. Takas paingoto kita ia debatai debata pag-uhum do. Debata na tigor do. Debata na manotong do. Nakita pe ikon gabi jolma si partigor ma di bagasa ngoluta. Iko jolma si pardame ma di bagasa ngoluta. Jadi ko jolma na gabi pajongjok kon akah sitongan. Di tonga-tongan rumah tangga. Suang songoni di bagasan akaulata si ganupari. Miam madebata di bagasan ngolumuna. Jala ihuto kamu nama Tuhani. Siyan nasaroha pikiran ulaon nang gugumuna. Amin. Martanya kita. Mulia mau soban rohanami tuhali Tuhan. Di asini roham didinggan ni basam. Nang totong dilehom mutu bagasang ulu nami. Nunga taruli hami. Sian hatam dia pala partikyanon. Ajari matutu hami. Asa jongjong di bagasan hati gorami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.